กระดมดอนมาเลียตุมสิปีนี้ลิตุมกับเจทันปอนจีบังกันละฮันโลนอนมาลมเกลิตุมแรงน้ำโลบังแต่อีตุมาเลงตุมเด็ดเดลงลงอสุตุมันเนี่ยเกเรมันวันกับจุดเด้งดุนล็อกเลยเทพิปอดมาโปรตังแต่บัตไตบัตไตสีเด็ดบัตไตหินีเด็ดบัตไตเกทอมเด็ดอิลิตุมอาเลงตุมพันมาเต็งลงอสุตุมพันเกล้งอุ่นมาเตะกับปินเรมาซอนเซนอนใบมันเดลละเซนอนเฮ็ดจงอิลิตุมเทคปลงจีอีซีอาลามารจันดูเป็นโซเชียลมีเดียลงกับจิตแทงดูกูพิโลมาปลตั้งแต่ลิตุมิงลงอโซละเป็นกีซีแรงน้ำลบวังแต่อาสมิสตุมาพันกิปูเกเป็นเรมาลามเทพิโลมาปลตั้งแต่เจลิตุมละดักกับเปรกตุมาพันฮามินเลนส์เป็นเกวังตุมาพันเกลิตุมปลุงอุ่นปลามเทลังลิตุมา contribution เทปิกปสิปูเจลิตุมาเดียดลิตุมละนอร์ทอีสฮาวาลงกับ develop เกละเกอลังลิตุมา contribution เทปิกปสิลังลิปูโลแล้วสิลบังโซวิดีโอเป็นอันไวรัลโลแล้วเป็นเก็บเป็นอันนิวส์ชาแนลโซลงสมัยกลางปอนโลเป็นเก็บเป็นอันเกลิตุมาสามารถโลกิโดตุมอันเกอันนิ่งเก็บปุ่งอารมณ์สิตามิดดุกอกโลแล้วสิกิดามแต่อันเกลิตุมเทคปอนลงโลก็พิโลมาปองเตบิซิเกke target ke litum arlenga tum hanse target lo kedam tangar ni bangke litum thek ponong lo video batai viral lo nang pulo je nang tum ke ni tum han ke nang plungun pusipu ahok pet ke litum ke ki plung jiang ton han plung ya ji pu phan kali mutharon re pen ke do tum han se litum ke plung ya ji palam hedi samela tum ke kaprek si matha dam lo na pen kaprek selang le toy mun thilo la pen ke litum phan nang tum ke nang ar plungun pusipu nang tum ke ar plungun ako klemun nang tum chilang thai he pusipu apor man chilang thai he pusipu lam se ta me chikok de lo litum plung down edel lo la pen ako puthot nang klang thuri lo batai lo non e padusi non bang ka nut ka pre ka tum li lo la ke kat tuk ka we pham sa me pa phopon thui lo isilang dam lo dang te khai ka pachar wo je phan he di la puson si man ke klema bidi la puson bidi si ke klema son se litum thek ponong lo piloma lo dang alang li pulo je homia karbi la pen boro la pen ke la sonak thak se kaprek khai tum han an sita melang li pa phopon phrui people of wrong te nang tum ni tum phanang ke lang selet ni tum phan si nang mon posipu sit ta mi lang dam lo pong te ni tum le we det lo tak te nang tum det ke chun che pholam selang li pulo ako nang tum nang plung down posipu athe det ka cherai ko ma phan punon defense along punon ni tum munit se playing set la pen ke lo ke thana bang punon det ke charia bang punon aleng ke the ang hoi ke the an ke ni tum si cherai lap posipu nang tum kolo do ma nang tum che thek long ma selang li nang pulo itum phan det kali kaduk ka we phan selang li pulo jeng long aso tum hanan se la pen ke homia han ta melang li pu pondo je nang tum che thek long lo ma nang tum ko nat lo ang hoi ke the ke deng ke che thek long ke posipu nang tum ke thang na ta contribution ta we palam lo la selang li penang an ning je lo la bang so pena jok apia bang ke penang no homia tum same reaction pidun lo la pen ke aning ke pung tum same do pilo la pen li tum arlenga tum an se me dak nang pu pon thop e me nang et pon dong an sin nang pu pon lo people lo pong te la ke ka phere ka we ahok arleng ke the punon ang hoi ke the punon det ka serai ko ma long punon rai kom sai khi long punon ni tum sai de pusepu aphai ta ni tum si ong mu la pen ke thek ta ni tum si ong mu aposin yang tum han ke chet tanang phere re polam lo la pen ang tum ke chet tanang chu yun pusepu la pen ang tharle ta on pusepu la bang so pena jok kiram tang ani pen lo le tum thek pono tum asam long hedil soluk sodak ka pre ka khai tum soluk sodak alam do je penan homia tum same ning pung lam do lo la pen thu lo la tum sitame ka che song nang cheng lo la pen ke ili tum dakar biang long sitame lo la pen ka pre ka state long an sitame li tum thek pon long la pusona ka che song thek pon long sitame li tum thek pon long ji ake hai je li tum asam cm hemanta biswa sarma pen pipon pc pupon ma pongte alang tum a contribution thepik pusipu alang li tum a kerap la pen alang li tum nang ke cherap nang che tudun pen jok se li tum lang dam lo pong te north east la pen ke assam long sitame isi development ke do pon lo pusipu la pen ka ching thurang deng ke alang li tum ke do pen jok si li tum economy punon kang tang pon lo puselang li sami pu selang li hin men sila puson putang lo posinon bang ke kaprek atum ke subsut sitame phere re lo la pen ke alang li tum non sitame klang bom lo la pen ke penang an comments ki pia tum sami do aning ki pung tum sami do je non ke li tum ke assam chot kali lo north east angkangan ke li tum yan ke bang akeng pakarum si donang pop si pu penan commentators comment ni pia tum si tami hedi jola pu la si neli sami pudam ji ahok lo la ke li tum ining ke cepat he polam cholo
เจลิตุมกิอุนเอเวยาดาเวปุกฮอกเป็ดเกลิตุมอุนเอลพิพอสิอุนเอลพลดังแต่เกเคลมตุมมาสิปังเครเววะลาเป็นเกกัดุกเวสิตาเมบูตสับพันสิเคลมจดจัดใส่เดมาติดีอพอสิลาเกอุนเอลa hok ke kiun evek asai ke kali sita me non ke politics palut choklang to nong same politics akhela saidi lo posinon ke un ero pule li to matha thip te choklo ake itum ini ning che papi tap palam cholo ereng hu che pasot tap la peni pran ka char mut tap palam cholo lagi ka che song pang tar pule pude ta choklo sita me ili tuma hok pera lam mang ke un si un elo un ining ki pung lo non ke nita un ilo pusining je nang kok pathia batai lo ke chobai chong thui chobai la ke eli tum det kar biang long det kalilo hitum whole assam whole north east along alam lo la ke un ilo non ke eli tum ke bang chilang ke la pusi dam bompo la pusi plang bompo la pusi man bompo la penoni sia la penan video ke viral do circulate hedi kopiloma plotang te hala phelang pi demalong adon duri long de long long hala dak penan kapre ka khai tu malang litum heli ke paklang polam do asela bang solama bang ke litum confirm chini ne komani bang ke kachubai plastic lo ne pilo ne putula lo ne pine pe phung pachek pachak tong paklang tabre lo ne pine ini ke social media long ke lapan ke hai heji la ke litum dak asam long ke majok sitame lapan ke hai he claim hai bang ave la si litum la hai bang ke pheri thirik dun tap nang ne social media long ke klang tap link ke aku la puson be nyong si bang han ke ther ke hap lutang te la bang ke action nang po la pen nep vek nang po sitame non abad ilitum pinang an ka chepa pheri tap chepa thirik tap sitame dolo sitame itum ka pheri nang ji aron ave ka pheri nang ji lam matawe lahai ke ilitum phala pupen sina cho ther tap ta hailo pedi pachek pachak ko penia kai bonga chera charma ko pining plastic hele ta theklo ako ma jok sitame social media long an ke paklang ke hok hak lo pong te ke jog hi ke la ke ang theka velo lang thani ne bek po la pen ke ne bek nang po bang lo la seli tum pena tum ka phere tap ka thirik tap sitami dolo je non ke litum phere ping nang po polam sitami a hok lo phere nang po te ma sitami la su nang paklang ham pen le litum ka phere nang ji kali la hai pen le tum ka phere nang ji kali litum ka phere nang je bang la lo a ka pre tum yong si wang bom lang plodang te ilitum kar biang long long ke nang cherai pidet po hola bang se ka phere nang je la hai ko pine achong paklang ham tho no pang paklang ham tho pine thing bing paklang ham tho pu bang ilitum ka phere nang je lam ma se ve la ke la hai ke ilitum cepa phere dun tanang ne cepa thirik dun tanang ne muthe ilitum ka matha nang ke hulai prang je bang ke bang ji si ding dang ding dung lang chingkrak dak duk lang dak nang e pleng chen je phan hul haya tum han ko puson si ke khang ji ma ko puson si pa bang long le de ji ma hul haya bang se ilitum bang ke no bang ke matha par sik ponang ji la hai ka phere tap ke lahai ke klang tap pen le tum ke phere ok reng mi thodun prok nang ji kali lain lo don tum se le tum ke bang jilang ni le tum don sa mi chathan pon lo nang le tum opinion nang chepak lang tha je la hai tum hai tum unjima ili tum ke mang ateng pen je la illegal ke pen aron re pen ke do tum phan ka do ka we tum phan ele tum ka ma tha ke unji pulo la pen aron atang ateng man sami unji pulo sitame kiun ede ji ke kopila pong te hala nang ke claim pj tu ma bang se un ede lo sinali tum hin ben comment section ben nang along nang bachinik tha ilhin pen bang ke thi hek pen lan se pini ke ni je pon chot po kardom